Kabayatan na iti Rehiyon, Cordillera Inyuswat, ti Department of Information and Communications Technology, Apayao, ti ICT Skills Training, tapno maksayan ti pangta ti cybercrime, iti komunidad, dayta kinadua paya damang iti Rehiyon, isang bay ni PTV UC intern Christian Kanina. Gapo iti panagnato ti pangta iti cybercrime, nang isayangkat ti Department of Information and Communications Technology Apayao iti ICT Skills Training para kadagiti 27 nga MSMEs tapno maipaayan da iti panakaammo iti cybersecurity kan agbalindaan na talged iti digital marketing. Nagtinulong iti DICT CAR kan DTI Apayao iti pangitandudo iti programa tapno suruan dagiti nakipaset nga amuan ti pangta iti internet kan maliklikan dagiti online scam bayat ang mapapigsa ti komersyoda. Manamnama at training ti mang sigurado iti natalged kan natibker at transaksyon iti micro-enterprise. Inyuswat ti lokal a gobyerno ti Pudtol, katinulong ti Technical Education and Skills Development Authority, ti tallo aldaw a panagsana iti panagproseso, kan panagurnong iti pinya. Panggap ti programa, ama ipaayan iti baro a kapadasan dagiti lokal a manalon, kan mabasit a negosyante, tapno mapatiddog ti biyag dagiti produktuda, kan maliklikan ti panakasayang kadagitoy. Manamnama a babaan iti daytoy, mapapigsa ti lokal nga ekonomiya, kan maipaayan iti natibker a pagapuan iti panggadan para kadagiti umili. Nailukat iti publiko ti exhibit nga among a gathering of Kalinga artists iti syudad ti Tabok. Mangitaltalo ti kultura ti Kalinga, babaan kadagiti obra maestra na ipinta. Ipanggap daytoy amang ipaay iti lugar para iti panagrusing ti talento iti arte kan maiwanan ti nabaknang atawid iti Rehiyon Cordillera. Manamnama ang makatulong ti proyekto kan andapay ang maparigta ti industriya ti kinamanagpartuat iti lokalidad. Christian Kanina para iti Pagilian.